kitabnya, patunjuknya Minhajul Abidin. Ujar sidin dalam kitab situ, kalau kita handak baibadat, modal pertama ilmu. Nya modal lo. Bari mapa urang badagang kada bamodal? Ilmu dulu. Paham? Ilmu nang pertama, fa'lam annahu la ilaha illallah. Lah, dan yang kedua dalilnya, Allahul ladzi khalaqa sab'a samawatin wa minal ardi mithlahunna yatanazzalul amru bainahun lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Al-ilmu imamul amal wal amal tabi'u. Macam-macam situ anunya, dalil-dalilnya itu. Modal pertama ilmu, pertama ilmu ma'rifat dulu. Sebab kada bisa urang itu manyambah akan Allah selama dia balum kenal akan Allah itu. Amunnya kada kenal lawan Allah, tasambah nang lain. Jadi harus dulu tahu-tahu dulu Allah itu sifatnya nang kaya apa. Nang disambah nih sifatnya kaya apa, itu mengaji dulu. Nah, sakadar urang ini mahir, sakadar alim ma'rifatullah, sakadar itu jua ibadahnya. Paham lah? Ha? Kalau ibadah di luar, ya ibadat nang di luar ni pang nang biasa kita maklum. Ibadat di dalam hati seperti ikhlas dan lain-lain. Ini semua adalah timbangannya, ukurannya menurut kadar ilmunya. Al-ilmu imamul amal, wal amalu tabi'uh. Nah, apabila banyak ilmunya, tinggi ilmunya, nah, tinggi dan banyak jua amalnya. Baik amal di dalam maupun amal di luar. Nah, ini nang kita kerjaakan siang dan malam, pikiran kita kemari. Sebab ini amal cagar menjadi teman kita nang terus-terusan. Kalau harta benda, kalau kulawarga, termasuk masyarakat, murid dan pengikut, jiran, tetangga, dan lain-lainnya, handai tolan, itu semuanya sementara. Yatba'ul mayyita tsalasatun. Yarji'u itsnan wa yabqa wahid. Ila akhiril hadis. Nang menggiring mayat itu tiga. Dua nang bulik, satu nang terus-terusan mengikuti. Pertama hartanya, kedua kulawarganya, nang katiga amal perbuatannya. Nang bulik harta dan kulawarga, nang umpat sampai ke dalam kubur dan terus-terusan amal perbuatannya. Amal terbahagi dua, baik dan jahat. Nang baik jadi pambela, nang jahat jadi musuh. Kita pikir, dua-duanya dibawa, musuh ada, pambela ada. Lihat, urang kena kasus KKN. Kemudian, nah, ini laporan KKN-nya sekian, dilaporakan lawan mahkamah pengadilan kehakiman. Kemudian diperiksa, ada pambela. Pambela ada. Ya kan? Limbah itu nang kena urusan tadi, nang tersangka tadi, Mangaluarakan duit, manapal lawan si A, si B, si anu, nang basuban gonol, nang apa semunyaan, itu jadi pembelanya. Kawa ditapal-tapal nang di dunia sini. Banyak nang menutup-nutupi sehingga bukti kada bisa didapat. Tapi kalau di akhirat tidak bisa ditutupi. Dirinya sendiri menjadi saksi. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kada bisa. Kada bisa ditutup-tutupi. Wa kafa billahi syahida. Ya. Wa ji'na bika ala haula'i syahida. Banyak saksi-saksinya. Kada bisa, kada bisa ditapal-tapal, kada bisa ditutup-tutupi. Kalau di sini, kawa ditutup-tutupi. Di sana kada. Maka ini masa depan kita. Apabila napas kita masuk kada keluar lagi, habis. Keluar kada masuk, habis. Siapa aja, tuan guru kah, muridnya kah, sama. Habis sudah masuk kubur. Apa nang dikerjaakannya di sini diproses di sana. Kita harus mikirakan ini, apa kubur kita raudhah min riyadil jannah atawa hufrah min hufarin niran. Jadi ilmu itu modal dulu. Ilmu ma'rifat mengenal Allah modal. Nah, itu. Belajar ilmu ma'rifat. Belajarnya itu lawan guru. Gurunya itu nang bujur. Dan jangan kada bakitab, bakitab. Kitabnya pulang nang bujur. Kitabnya bujur, gurunya bujur, situ belajar makrifat supaya kenal lawan Tuhan. Nang kadua, ilmu kaifiat amal yang disebut fikih. Nah, pertama ilmu bersuci istinja dara. Limbah itu hanyar wudu, mandi wajib, hanyar sumbahyang, dan lain-lainnya. Manggiring apa nang kita kerja. Pabila banyak kerjaan kita, wajib kita mengerja ilmunya sampai bisa banyak jua. Sabab gawian banyak. Apabila gawiannya ada, tapi ilmunya kadada, sasat. Nah, itu. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Harus urang handak balaki mangaji dulu ilmu bala. Balaki. SKP, Sekolah Kapandaian Putar. Bah, mun kada bisa bamasak macam apa? Mintuha handak marasai masakan minantu. Pais. Tukarakan sidin bawang seikung, anuakan pais manis. Ngaran kada sekolah. Sekolah dapur kada, inggo sekolah SD, SMP, SMA, es krim, es macam-macam. Nah, lalu ganal susu. Nah, tak ke atas mencingil, kada nang turun ke bawah tu kada. Bah, jangan murid, guru aja gin melihat lamah lintuhut. Mun sudah tuan guru lamah lintuhut, sadang nang eta. Kaya Sustagin umanya si Sidul. Nah, tu lagi. Sakali bamasak, mamais tadi. Janarnya sakilo basa teh. Uyahnya sabuku. Mintuha sakali mamakan hancur muha. Mana supan, mana iya banar wadak. Iya banar wadak kasilahu. Janarnya sakilo kan iya banar papahan. Mun janar lawan uyah tu kababanyakan, obat restung. Kalinya nang ada kisah pais lagi, nang kada tahu. Nang laki pulang handak mamakan. Jar nang laki, aku intalu nah, intalu badadar. Diulahakan intalu badadar bisukan nah. Uma nang laki makan dua piring. Imong nang bini, nah, kaka nih dua piring makan, katuju hatinya mamakan gitaku. Tangah hari bipe intalu pulang badadar. Malam intalu badadar pulang. Sampai sabulan nang laki jadi imam di masjid, urang kada kawa lagi pinandu. Sakali mambaca Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, mingsang nang laki. Kanapa jadi intalu sabulanan? Napa kadada ilmu nang lain? Kabisaan ingga mandadar. Jadi dadar aja. Ujar nang laki, ulahakan pang mata kambing pulang, mata sapi. Kada bisa, kada bisa. Napa urang kada bisa? Jar nang laki, ulahakan pang pulang intalu jua, tapi masaknya masak kicap. Sakalinya masak kicap, kicap diluruki, dibanyui, bawangnya babigi-bigi. Limbah itu intalu itiknya dua bigi langsung badipecah dibuat. Napa ada? Bah. Iya banar tahi, tahi hancur. Urang disanga dulu intalunya, banyak masak, setengah masak hanyar dibuat ka situ. Nah, itu nah. Nah, Pak, kicapnya setengah botol, uma rasa uyah. Tagal nang laki ni ngalih ai. Maka manakuni pulang nang kaya mapa masakan ulun. Nang laki ni mun madahakan kamasinan tapaut nih. Munnya tapaut, tapaut tadi pang. Dibarinya balakang kira. Nah, baiklah mun dibari balakang nitu nang. Jadi itu al-ilmu imamul amal wal amal tabi'uh. Apa aja pekerjaan dasarnya ada ilmunya. Mun kadada ilmunya, sasat sudah, abih sudah. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Hah? Nah, itu tadi. Ini balajar dulu cara-cara baibadah. Nah, supaya sumbahyang kaya apa, ya kan? Rasulullah bersabda, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Sumbahyang kamu seperti aku nang sumbahyang. Coba kita nah, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Coba usalli itu kan fi'il mudhari. Ada fi'il, ada fa'il. Apabila fi'il dan fa'il ngarannya jumlah. Nah, tiap-tiap jumlah nang jatuh sesudah ma'rifat menjadi hal. Iya kan? Jadi ra'aitumuni ni itu sahibul halnya. Usalli jadi jumlahnya jadi hal. Jadi ikam sumbahyang ya, sebagaimana ikam melihat aku, hal keadaan aku sumbahyang. Nah itu, ya kan? Nah, ujar ulama fikih, ulama zahir, nah, nang kaya ini ruku Nabi, turuti, nang kaya ini sujudnya, turuti. Ujar ulama nang mutabaah batin, lain pulang. Takunakan ai lawan nang ahlinya. Napa makna nang hadisnya sebuting nitu-nitu jua. Tapi nang mamaham ada luarnya, ada dalamnya, ada luar dan dalam sama sekali. Ini semua mahajatakan kepada syekh, guru. Nah, jadi ilmu modal. Kemudian darah, ujar sidin, setiap urang nang handak baibadat ini ada rintangan, ada halangan. Ada halangannya. Kita mau beribadat, ada halangan, ada rintangan, ada penyumbatan. Maka dijumlahakan halangannya empat. Pertama dunia, kedua syaitan, ketiga nafsu, keempat manusia, makhluk. Kalau kita handak mengamalakan liya'budun, harus nang empat ini kita atasi. Maatasi dunia penghalang pertama dengan zuhud akan dunia itu. Pertama, zuhud ini kita mengetahui bahwasanya dunia ini mata'ul ghurur. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dan nang kedua, kita harus jangan kada ingat, la taghurrannakumul hayatud dunya. Inya menipu dunia. Lihati aja urang handak sumbahyang tah. Kena dulu sumbahyang ja. Coba kanapa jadi kena? Coba takuni. Coba itihi kanapa jadi kena sumbahyang itu. Manuntungakan tatapasan dunia kada. Kanapa jadi kena sumbahyang? Nah, ada telepon babunyi, dunia kada. Ini dasar bujur-bujur mahalang. Harus kita zuhud dari dunia ini. Nah, ini zuhud dengan Z. Jangan juhud bahasa Banjar. Itu jumput. Nah, itu. Tafriqul maujud, itu. Ya kan? Nah, itu. Pertama, nang sudah ada dunia tah dibagi-bagi. Nang balum ada jangan talalu mancarinya. Itu aja karingkasannya tah sudah. Lamun nang ada kada mau dibagi-bagi, sama lawan urang makan kada sing heraan, sama lawan urang minum kada mau bapanuhan dan kada mau bakamih. Uma sakitnya parut, uma sakitnya ari-ari. Dah. Masuk kada kaluar. Nah, ini. Nang kadua tadi, jangan talalu mencari nang balum ada. Munnya pina nang ada kada dibagi-bagi, nang balum ada, siang malam mangumpulakan, ujar urang bahari handak manggulung langit. Lah, Nah, itu zuhud. Nang kadua, hantu. Hantu ini di dalam hati kita. Inya duduk, rupanya nang kaya kodok. Itu. Gawiannya ini mambari informasi. Informasinya setan disebut waswasah. Setannya ngarannya waswas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswas. Waswas ini ngaran setan. Informasinya itu waswasah, bahasa Arabnya. Napa gawiannya setan? Asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Ini perbedaan antara ini Allah, ini hantu. Ujar setan jangan dibari-bariakan, ya kamanggangan jangan banyak, cukup-cukup cagar nyawa aja. Nyawa mencari duit uyuh, amun dibariakan urang nyaman banar menerimanya. Bapak sayangi. Kalu nyawa garing kena mahajatakan duit cagar baobat, rupa disuruhakannya garing kita. Hah? Ya nang lalu pina nang bah, kada tahu lagi. Hari Jumat kacelengan ada di hadapannya lalu nang dibuatnya Allahumma shalli ala Muhammad. Salawat dibuat di celengan, urangnya jadi guru. Apalagi jadi hatib, sorang baca khutbah. Nah, ni celengan di hadapan nang dibuat Allahumma shalli ala Muhammad. Unjuk celengan ka lain. Dimapa? Dalam khutbah manyuruh urang basadakah, sorang sandiri aja kada basadakah, lima taqulun ma la taf'alun, kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Kanapa jadi bisa manyuruh urang aja sorang kada manggawi? Lamun nang kaya ini hatibnya, nang kaya apa nang mandangar? Nah, ini harus disadari jua. Urang kan malihat nang kaya apa sidin. Amun sidin panjalan, urang panjalan jua. Mun sidin kada tapi panjalan, katuju marumah, nah, urang bapikir marumah jua. Sidin nang alim itu sudah kada tapi wani kaluar pada rumah. Apalagi sorang nang kada alim ini. Kalu banyak kaluar pada rumah, syariat mereng. Banyak kaluar pada rumah sudah. Yuk, babuat di pasawat, datang. Rumah ini syariat mereng. Ya, bahambur sudah. Ayo. Ahul mutasyabbihina minar rijali bin nisa wal mutasyabbihati minan nisa'i bir rijal. Dikutuk oleh Allah Ta'ala, dijauhkan dari rahmatnya dunia akhirat, laki-laki nang manyarupai babinian, bini-bini nang manyarupai lalakian. Pintangan mana aja manyarupainya. Habis. Suara kah barang aja. Namun laki-laki suara sudah garo, jangan dihalu-halusakan. Anak mana ikam tadi? Jangan nang kaya itu. Si bini-bini mun suara sudah halus, jangan menuruti laki-laki. Anak ke sini. Bajalan mintu jua mun sudah laki-laki itu bajalannya bujur-bujur. Nang kaya laki-laki jua, nih kada salah ulun lapangannya nang sempit. Nah, nah. Laki-laki bajalan nah. Iya kalo. Ini kada bajalan. Nang bini-bini pulang nang bajalan nang bakenjot mintu bakenjot ya sudah bini-bini pang nuruti laki-laki. Macam apa? Ini caranya anak buah kita, anak bini kita, bukan anak buah urang, anak bini kita. Kanapa lagi samalam rambut handap, limbah sudah bisi anak, kanapa jadi model laki-laki rambut? Kita ampun anak, kita ampun bini. Siapa nang batanggung jawab? Mapa tia hati sakit, mapa tia bapikir handak mancari nang lain pulang, napa nang ada ni kada maasi. Bari malu. Sudah ditakdirakan bini-bini rambutnya panjang, kanapa jadi handap? Laki-laki rambutnya handap, kanapa panjang? Ini rambut di atas, wan rambut di bawah, terserah. Tu perlu jua panjang tu, mendangar greseknya. Ya kalo. Nah, jadi syaitan musuh kedua, macam apa maatasi syaitan? Maatasi syaitan nang kaya apa? Ya, maatasi syaitan ni kada kawa ya kita sudah. Syaitan ni urang halus. Heeh. Lain mulai Guru Bakar ni, lawan Jarkasi badua nang sanak ni, tahalus ni si Gonal lain. Urang halus tu kada kelihatan. Nah, jadi ringkasnya kita ni kada malihat lawan syaitan, maka musuh. Ada si syaitan ini malihat lawan kita, mamusuh nang kita kada malihat, inya malihat, ngalih menghadapinya. Bah, macam apa caranya? Nah, syaitan musuh kita. Inya malihat kita, kita kada malihat lawan inya. Tapi Tuhan malihat lawan syaitan, syaitan kada malihat lawan Tuhan. Jadi kita minta perlindungan lawan Tuhan. Itu ujarnya iblis. Iblis nitu Presidennya setan. Kepalanya. Nah, mun sudah iblis dah, kepalanya nang bawahannya sama aja, sama aja, sama aja. Ya Guru Hudari ini kepala sidin, batisnya batis siapa? Batis Guru Hudari jua. Jadi ujar iblis, pabila urang membaca ini nah, bakisukan pagi-pagi satu kali, unda dan anak buah unda kada kawa mengganggu lawan inya. Tapi bacaan inilah jangan dipadahakan ka lain. Lamun dipadahakan ka lain, unda kada mau memadahkan, jar iblis. Jadi ujar nang urang ini, ayu ja. Ayu ja, padahakan. Lalu padahakannya leh iblis, ini hafal sidin. Limbah sidin hafal, jar sidin, samunyaan ni kena unda padahakan lawan seluruh manusia. Ngapa iblis kalah banar didustai sidin. اللهم إنك سلطت علينا عدوا بصيرا بعيوبنا ومطلعا على عوراتنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا، يرانا هو وقبيله من حيث لا نراهم. اللهم آيسه منا كما آيسته من رحمتك، وقنطه منا كما قنطته من عفوك، وباعد بيننا وبينه كما باعدت بينه وبين مغفرتك، أو كما حلت بينه وبين مغفرتك، إنك قادر على ذلك وأنت الفعال لما تريد. Sekali dibaca pagi, ha, kada kawa mangganggu inya. Iblis itu iblis napa aja? Iblis parang maya, iblis anu, pulung bubuk, macam-macam ya. Iblis itu anu pulasit. Napa kada kawa, kada kawa tu pang. Kada kawa. Kada kawa mahaurnya, kada kawa mahaur tadi pang. Nah, itu kapanjangan jar. Nah, nya ada jua urang katuju nang panjang, puas. Ada jua nang melihat panjang, bukah. Nah, ada nang handap. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Itu handap sudah tu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Nah, itu handap. Ada nang gamang. Nah, gamang ini panjang kada, handap kada, tapi gonol. Nah, ada jua nang katuju kaya itu, ada jua. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Nah, jangan sampai ulun diwaswasi syaitan, hadir aja syaitan itu, baparak aja jangan. Talu kali baca pagi sore. Jadi isti'adzah minallah, minta lindungi dengan Allah, itu cara mengatasi halangan nang kedua, setan. Halangan ketiga nafsu. Nah, ini nafsu musuh di dalam salawat. Ini نفسك التي بين جنبيك. Nah, ini وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء. Macam apa caranya? وخالف النفس. Kita mesti menyalahi kehendak hawanya. Nah, kehendak hawanya. Kalau nafsu itu imbahnya diulah Tuhan, lalu ditakuni Tuhan, "Eh, nafsu, siapa nyawa?" Nafsu menjawab, "Unda-unda, nyawa-nyawa." Tuhan disambatnya kaitu, dijawabnya kaitu. Coba. Ujar Tuhan, "Eh, nafsu, bahadap nyawa." Haro membalakang. Coba. Membalakang, bahadap. Kada mau masih lalu Tuhan nang dilawannya Tuhan. Nah, lalu dibuat Tuhan di lautan api, dipanasi 1000 tahun. Mbah sudah 1000 tahun dipanasi, lalu ditakuni, "Siapa nyawa, siapa unda?" Banyaring basuara, "Nyawa, nyawa, unda, unda." Inya dipanasi. Nah, jadi kalau bini kita tu banafsu, jangan dipanasi. Nah, itu. Digamati aja, dilamahi aja. Nah, itu. Ikam sudah bapangalaman. Habis kacang keropok, habis keropok tumpilangin, tumpilangin, habis tumpilangin apam. Pokoknya munnya balum guring tang ada aja nang dimakannya, pamakan banar. Sudahnya samin saban malam, saban hari samin. Ikam ingatkah musim bahari, musim dingin, minyak lamak tah? Baku di dalam wadahnya itu botol baku. Ma pukul 10-an hanya hancur. Lamun kita katuju makan nang lamak-lamak tu takumpul di dalam napa? Pembuluh darah. Nah, ya, tasumbat jalannya darah nitu. Katuju nang lamak-lamak nitu. Matinya ujar dalam kitab, lamun ikam ingat lawan mati, ikam kada makan samin lagi. Napa arti samin? Nyaman. Inya pabila nang nyaman-nyaman itu ikam maundang panyakit. Sabab pabila nyaman kita makan lo banyak aja. Maka pabila banyak bapanyakit, panyakitnya wala tusrifu. Jangan, jangan banyak. Jangan banyak. Urang baulah makanan aja munnya kabanyakan nyaman lah. Kabanyakan asamnya, kabanyakan uyahnya, kabanyakan gulanya, kada nyaman. Kabanyakan bawangnya, kada nyaman. Inya kalu saraba sadang gitu urang. Baulah acan aja saraba sadang, munnya kabanyakan sabuting jar ada nang kabanyakan lo kada nyaman aja. Nah. Coba lihati urang nang pamakan tah, nang bilang liur kada sing anuan, kada hantanya, napa aja surung makan terus, kada baiwak tah dua piring jua. Apalagi nang wadi nitu, nah, buntutnya aja dihambatakan sapiring sudah. Pija jar urang anu. Ini, dimapa ikam? Yo, masin kada? Masin. Mulai kanak-kanak kita nih sudah, mun urang susah lah makan bisukan, nah, nasi. Napa kuahnya? Minyak kulanjar. Limbah minyak kulanjar tu dibarubui uyah bahambur. Nah, makan sapiring labih, bah, gonol parut. Cacingnya panjang-panjang. Nang tasugih sadikit, kada usah nitu kada, kicap. Nah, cap tulis. Nah, hirang nasinya. Nah, makan. Nah, itu lagi ya. Ini nang tasugih sadikit nih. Nah, nang tasugih lagi. Nah, itu lagi ya. Ayam Turki. Napa? Iwak garih laut. Ayam Turki. Masin kada? Mulai lagi halus sampai umur 40 sudah masin tadi jadi adatnya. Dimapa tia? Awaknya itu ngarannya godang garam. Lalu ikam lihati iwak tapapuyu, nah ini napapuyu nah lah. Hanya di wadi papuyu nitu karas. Bujur kada? Bujur kada? Nah, ujar basa Banjar, dagingnya nitu nah, napa ngarannya tu? Sintal. Karena uyah. Uyah. Am, jadi lamun kabanyakan uyah, kabanyakan masin, ini daging kita sintal. Lamunnya sintal daging kita nitu, dimapa darah handak rata jalannya? Tasantuk-santuk, iya lalu darah napa? Ada normal, badi tensi 250. Tensinya nang rusak. Atau orang tukang tensi nih, rahatan dimamai bini, napakah kan hati pikirannya kan lain, jadi kada bujur lagi mendangarakan suaranya nih. Tapi kawan nang di anu jua ta. Artinya tensinya bagus, nang menensi tenang pulang. Nang ininya jadi jangan godang napa. Matinya aja dokter ta, "Pak, Bapak jangan makan garam lagi." Nah itu. Ada pulang urang nah lah, nang tadi nang kisah lamak tadi. Nah, buntu ai lalu pejalan darahnya itu. Nah, apa kabanyakan lamak di sini tadi? Samin, mentega, ya kalo, iwak patin, sanggang, anu nang makanannya tahi ta napa? Riu kah, riu? Apa? Nang umpannya ta, tahi, munyun, riu, tahi sorong jua. Itu limpat pintar itu. Mun kada bisa menyiang, nah. Lamak banar nitu ikam. Bah, munnya acan sudah mahadang di sini, ya udah. Kada kisah lagi dengan waluh. 10 ikung hiu nitu habis mengipung. Uma. Ah, jinya batuntung. Kalau Pak, alhamdulillah kada. Iya. Banyunya lagi nung pulang, banyu es pulang. Napa pada beku lalu di tangan aja batuntung temakan, bebasuh di kobokan, lihati berikit di sini. Kayak itu jua di dalam. Nah, ini dimapa handak sehat nang ini nah, makanannya katuju banar nang kaya itu. Kenanya ta lamun sudah 40-an umur. Mun balum 40-an ini hantup terus. Inya masih sarabanya lagi. Jantung kuat lagi, paru-paru bagus lagi, ginjal bagus. Ya kah? Sudah 40, wa man nu'ammirhu nunakkishu. Sarabanya lama sudah timbul penyakit. Tuh tadi nang lamak-lamak itu tadi. Ah, kejadian. Tapi lamun urang ini sehat berataan, kasian aja nang bisi rumah sakit. Kosong. Kosong rumah sakit. Pulang tah, jadi ada jua rezekinya. Ini sudah kita nih godang lamak pulang lah. Nah, pulanglah contoh pulang. Tapi ini contoh ini, nang nyata aja sudah. Ikam, tangan ikam talah. Nah, bakas maharu asam kamal, maharu asam kamal. Lihati tangan ikam, mangarisut. Iya kada? Mangarisut kada? Nah, ini asam. Nang kaya itu jua lamun ramania dikutup. Maka ini nah kutup. Asam ini, asam ini, asam ini. Pokoknya ya bana bini-bini nang mambako, mangidam. Oh, kutup bana asam, nya giginya masih kuat. Ya kalo? Nah, kamana masuk makanan asam ni, kamana? Ka lambung ni nah, ulu ati. Ulu atinya nitu nah mangarusut inya, iya nang padih ulu ati itu nah. Iya nang ujar dokter mah jar, artinya maharu-haru. Mapa lamun, mapa lamun umur lagi halus, jadi amalan sampai wahini pamasam. Jadi ngarannya godang asam. Ni gawian kita nih, masin, masam, nah itu. Wadai-wadaian pulang bingka, wadai lapis, ya kalo? Hah? Nah, es krim. Satrup bilang, ya Allah, jadi godang gula di awak. Mulai kananak nih pamanis urangnya. Dimapa tia, mbahnya diigut samut digaru, diigut anu nyamuk digaru, kada baik lagi, kencing manis. Buktinya mbahnya bakamih, samut mahurung. Nya samut tuh di mana ada gula didatanginya. Nya mencium. Nah. Ada baunya juga. Nah, itu. Mbah mun sakit nang kaya ini kada beloco-loco kita. Nah, apa kita luput sudah. Kada, aku ni handak mati rahatan kaya ini, tapi kada mau. Nang sudah sakit banar kaya ini, kada mau mati jua. Ya kanya mati rahatan kaya ini, nah, rabah mati. Bah, iya, burusuk mangkatnya ka rumah. Riwayat tamati rahatan baca kitab kan bagus. Jamun mati, jamun mati rahatan BMPos jar, kada sumbahyang. Bah. Naudzubillah min dzalik. Dzalik. Nah, itu tadi si nafsu dari kita, nafsu dari kita. Di antaranya jalannya jangan banyak makan tadi. Minum pang sama. Minum sama. Minum tuh sama, jangan banyak jua. Sadang-sadang aja, wala tusrifu. Kulu wasyrabu wala tusrifu. Nah, kita nih terlanggar terus, saudara. Banyak sudah umur nang tuha ini, nah, penyakit timbulan, hanyar mengurangi masin, manis, masam. Nah, itu. Nang anunya pulang, nah, cambuk. Kita ni katuju banar cambuk, katuju banar cambuk. Belanja cambuk itu laju makan lombok, cabi, sahang. Bah, sudah nasinya masak ikan, ya kah? Nah, itu. Lombok hijau, ada lombok habang, sahang pulang, nah, merica. Masak India ngarannya. Ini di rumah sakit Singapura. Rumah sakit Singapura tuh ditakuninya, "Muslim?" "Yes." Nya bahasa Inggris tuh nang asal banyak S-nya aja. Kalau Arab ini asal banyak ainnya. Itu aja. Kita jangan kalah orang bahasa Inggris, kita bahasa kita, tapi lagunya lagu Inggris. Kaya urang bahari jua, saruanan tu nah. Nah, ini Arab semunyaan, inya badua urang Banjar. Arab bahasa Arab semunyaan, ni bapa inya handak bapander kisah Arab jua. Ada di situ makanannya, karih bacampur ada anu, nang cuka nang itu, bakarai, bamacam-macam, napa ngarannya. Acar. Nah, acar tu kan baintalu, intalunya sebigi ada baandak di acar. Daripada handak bahasa Arab nih, ana syaballah, inti syaballah. Oh iya. Artinya intalunya sebelah sorang. Oh, inti syaballah. Hanya sebelah sorang nih. Aduh. Rame betul. Yes. Nah, kalau makanan muslim itu kada bagaduh siapa aja pasiennya, India nang bemasak. Masak India ini padas. Lombok, sahang, mesti sudah. Bumbunya, bumbunya semuanya. Kada tahu kisah urang ini sakit parut, urang ini kada tahunya muslim tadi pang. Lamun disurungi makanan nang lain, ha, makanan Shanghai, makanan Shanghai. Hah? Huruf ba. Babi. Nah, itu. Jadi kita tuh macam apa? Kada makan lever, makan papantang, ya kalo? Nah ya, itu aku mamadahakan kam. Di rumah sakit Surabaya, rumah sakit Jakarta, rumah sakit di manakah barangnya? Aku ini sudah masuk Jawa Tengah, Jawa Barat, Jawa Timur, Singapura, Banjarmasin, sudah masuk semuanya. Ya Allah. Makanan nang disurung lawan kita itu kada cucuk lawan liur sorang. Dimapa handak tamakan? Baulah sorongonan di rumah, tidak boleh makan makanan di luar. Sabab itu kurang gigi. Ah, kurang gigi, kurang gigi. Nang hibak lawan gigi kada cucuk lawan liur. Amun kada makan sampai 2 hari kam, nang kaya mapa? Kondisi badan lemah. Lamun kondisi lemah nitu penyakit sikap banar naik. Nah, karatinin naik banar karena awak ni kurang sehat, karatininnya naik, karatinin naik ginjal fungsinya. Nah, itu. Ada pulang nang manangati, ini pian kada boleh makan ini, ini kada boleh, ini kada boleh, kada boleh, kada boleh, kada boleh, kada boleh, kada boleh, kada boleh. Samunyaan kada boleh, nang boleh banyu dingin aja. Ujarku lamun badokter-dokter nini, mati lalu am. Samunyaan kada boleh, sakalinya nang manangati kada boleh, kada boleh ni, keadaan kesehatanku, HB ku tinggal 7, ini darah tinggal 7 haja, nang mestinya kan gitu orang 14, 7 haja, 7 haja lagi koteh, nah awak kada badarah lagi. Bebas makan napa aja, inya makan boleh, inya jua nang manangati, inya jua nang bebas akan pulang. Dalam hatiku ni dasar mambunguli banar. Ya ka aku lapurakan lawan polisi kam ta. Jadi gawi ta. Ya ka aku ta handak baniat nang anu, ku lapurakan nang. Maka itu jadi aja gawi. Apalagi wahini kan zaman repot nasi. Nah, ini kena tadi nafsu tadi. Jadi kurangi, jangan terlalu banar. Nah, musuh nang kaampat manusia, makhluk. Nah, cara maatasinya ujar Imam Ghazali, uzlah. Uzlah. Nah, ini nang kita nang sakit banar nah. Kita nih kada kawa, nak menyendiri itu kada kawa, rasa mati. Tangah malam tengah guringan, urang sudah turun pada rumah, handak mencari kawal bapander. Hah? Padahal kawal bapander ada aja Quran tuh. Dalam kubur tuh siapa kawan? Mun urang patuh bakawalan di sini, bak mati dalam kubur sarongonan kadada kawannya, sakit banar tahulah. Urang patuh ngalih mambuang batu di palatar lamunnya gonol. Ya kalo? Sudah jadi dasarnya khultah. Bagaul ni jadi dasar sudah. Sawaktu-waktu mendadak menyendiri dalam kubur, uma sakit banar. Jadi uzlah aja sudah. Lalu ada pertanyaan, macam apa sumbahyang lima waktu? Macam apa majelis ilmu? Pabila kita hadir di majelis ilmu, hadir di majelis sumbahyang, bakumpulan ta. Pertama lawan imam, lawan guru, nang kadua lawan kakawanan, lawan makmum. Ditinggalakan jua kan ini. Masing-masing aja kah di rumah, selongan-selongan macam apa. Lalu jawabannya di situ bahwa itu adalah hisnun hasinun. Itu adalah benteng nang kuat. Tiap-tiap benteng apabila kita masuk di dalamnya selamat. Lalu ada terserah wali-wali abdal pun hadir di majelis itu. Nah, itu. Jadi jangan ditinggalakan. Jadi itu tadi pang, jadi itu tadi pang rumah kecuali penting. Nah, kepentingan kita tadi sembahyang berjamaah, hadir di majelis ilmu, ya kalo? Nah, itu ta. Cuma nang dijaga jar sidin, rianya ta nang dijaga itu aja. Maklum lah artinya anu istilahnya banih diurai mintu anu banyak burung datangan. Nah, jadi dijaga ya jangan sampai dimakan burung, ada kikile-kile. Ada kalo kile-kile, ada nang kupiah haji, ada nang basurban. Ya kalo? No. Jadi sangkan pipit, jadi sangkan pipit, tuannya jaga. Buka pipit nang mongol jua, entah nang pintar. Jadinya bajalan terus, jadi bakuling nang bedai manusia ni, mesti ulahan aja. Datang jua pipitnya. Paham pipitnya sudah. Korek. Nah, itu tadi ta, nang karingkasannya. Tinggal lagi kita ni kan memakainya aja, apalagi umur kita sudah berapa, sudah berapa. Nah, itu tadi kembali kepada ibadat nang digawi. Nah, itu. Jangan bedaur-daur, betumbur-tumbur, jangan bepecah belah, gawian sama-sama beribadat, imbah itu kita atasi halangan-halangan tadi. Pertama, zuhud dari dunia, nang kedua, minta lindungi lawan Tuhan daripada setan, imbah itu makan jangan tapi pina nang banyak banar, imbah itu bagaul sekadar perlu. Gawian nang wajib lawan nang sunat. Pabila nang wajib parak lawan Tuhan, ditambah nang sunat dicintainya. Mana parak, mana dicintainya. Uma, sedangkan urang parak lawan pajabat aja tadi nyaman, apalagi lawan Tuhan, ya kan? Nah, itu ta. Apalagi mana parak, mana dikasihi. Nya ada jua urang parak, tapi disariki, disuruh baparak, mah baparak dipukul sidin. Parak sini nyawa, parak sini, parak sini. Badatang, tang, tang, tang. Ada jua. Nah, ini parak disayangi pulang. Nah, ma taqarraba ilayyal mutaqarrib, ilayyal mutaqarrib. Adai maftaradtu alaihim. Wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladzi yasma'u bihi. Ila akhir ayat. Paham lah? Nah, itu tadi, itu artinya dibari makam, makam fana dan baqa. Minta. Ada nang madahkan kuntu hafizan sam'ahu wa basarahu wa yadahu wa arjulahu. Mahfuz artinya dari peliharaannya. Nah, inilah kita tadi supaya siang malam ini waktu diisi dengan amal wajib dan sunnah. Tapi modalnya ilmu. Halangannya tadi nang ampat tadi babisa-bisa aja kita bisa. Mun sudah sama paham tu nyaman kan? Nyaman. Coba kita kalau anu contoh lah nang makhluk ni lah dasar bujur-bujur napa artinya penghalang. Coba ikam bisakah nang bisi telepon lah, reng telepon lalu kita angkat, telepon lalu kita angkat lah ya, mengganggu sebentar. Kata-katanya mengganggu, mengganggu sebentar, mengganggu kada? Nah, ikam itihi pulang surat kena datang. Nah, harap maaf nang sebesar-besarnya kalau kedatangan surat ulun ni ke hadapan ikam mengganggu pikiran pian atau mengganggu waktu pian dan sebagainya. Tertulis mengganggu itu tertulis. Kalau di telepon kedengaran. Nah. Kalau kita tengah malam datang mengetok dibukai, dibukai satu. Nah, ini kan di montongnya. Nah, itu mun kita handak tahu jadi. Tapi kalau sudah sama paham, ini ada gawian baibadat, ini ada gawian, ini ada gawian, badapat di udara aja. Ad-du'a bi dhahril ghaib maqbul. Adapun liqa'un nas ma yufidu syai'an siwal hadzayan min qilin wa qal. Badapat manusia lawan manusia tidak ada hasilnya kecuali memperbanyak omong. Itu aja hasilnya. Umur sudah berapa nang tabuang-buang? Coba ya kada dibawa mutalaah. Pokoknya sekian kitab nang habis dibaca. Bawa baca Quran sekian juznya. Bawa tafakur nikmat, gembira hati, cinta lawan Tuhan. Bawa tafakur kataksiran sorang, lalu minta ampun, apa, lalu bahimat baibadat. Bawa bamikirakan dosa sorang, lalu bataubat. Sadang aja sudah, nang sadang aja sudah. Minhajul Abidin itu nah karingkasannya aja nah, maamalakannya aja lagi. Berapa kali tamat di Karatun, di Sekumpul pulang, di Darussalam pulang. Tinggal anunya aja lagi, caranya, istilahnya, tahu ujar Imam Ghazali, sudah unda banyak maulahakan pakaian, unda lihat banyak nang kada memakai, sekarang mesinnya unda hancur. Jadi kada maulahakan lagi sih, kada memproduk lagi, ngapa kada dipakai urang jua. Ini sunat tayamum nah, at-tasmiyah membaca bismillah awwala, bismillah awwala di awalnya, walau li nahwi junubin. Sekalipun urang saumpama junub nifas. Nah, itu, tapi niatnya, itu, tapi niat. Wa taqdimul yumna alal yusra, mendahulukan kanan atas kiri. Taqdimu masyi a'la wajhi ala asfalihi, nang di atas lalu disapu muha, hanyar nang di bawah kal wudu sama. Fi jami dzalika wa takhfiful ghubar, dan mengurangi akan si debu min kaffihi daripada telapak tangan al masihati nang menyapu. In kasura lamunnya banyak si gubar, li an la yatasyawwaha nah khalquhu, supaya jangan rusak artinya apanya pemandangannya. Wal muwalatu artinya baturut-turut fihi padanya, pada tayamum nah, atau pada masah, bitaqdiri turabi ma'an kal wudu. Ya kalau ditakdirakan tanah tu nang kaya banyu, jangan sampai karing. Min tu mualatnya tah. Mun tanahnya kan karing badahulu sudah, cuma ditakdirakan kaya banyu, jangan lawas antaranya. Nah, ini samunyaan sunat kauntungan. Paham lah? Ada guruku melajari dari Kiai Palak. Melajari wajib dan sunat. Nah, wujud Tuhan wajib. Wujud kita seperti sunat. Kiai Palak melajari aku tak. Bogor nah. Wujud Tuhan wajib. Wujud kita seperti sunat. Jadi kalau sudah wujud kita seperti sunat, nang sesuai banyaki amal-amal nang sunat. Nah, itu. Kiai Palak. Alhamdulillah sampat tadi bawa guru Bangil ke situ. Belajar tarekat di situ. Satumat banar sidin malajari anu tu, mamukul jikir latifah nang tujuh tu. Satumat banar sidin malajari, satumat banar. Sidin mamindah tu satumat banar. Lalu takisah Kasyful Anwar sidin. Ujar sidin Kasyful Anwar itu alim dan dia itu wali, wali. Dia sidin termasuk muridku. Kiai Palak tu pabila urang belang dapat duit tu pang. Pabila belang ka situ dibari sidin duit. Hah? Siapa aja urangnya kada bagaduh tu pang. Ih, nah. Jadi ada rombongan habaib belang ke situ. Sidin duduk di muhara lawang situ nah. Banyak masuk sikung amplop, masuk sikung amplop, besalaman ya, amplop, amplop. Imbah itu habis amplopnya itu, aku berdiri di higa situ, berdiri di higa sidin, berdiri di higa sidin, berdiri, berdiri kalau ada keperluan sidin apa-apa, misalnya sidin handak minta angkat, diangkat, urang tuha. Jadi berdiri ja di parak situ nah, melihat lawan mata kepala nih nang kontong sidin ini nah, baju Palembangan tuh habis, kadada amplop, duit kadada lagi. Datang anu tuh kiai jar, kurang empat orang lagi. Sidin tetawa aja, hehehe, ada amplopnya. Ayo, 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 amat aku sorong melihat kita. Dalam hatiku, iya pang nang ujar hadis ini nih, wala in sa'alani a'taituhu, lamun sudah sampai makom, sudah sampai makom, ada maksud, aku bare. Hah? Kanyanyamanan. Iya pang gerang lah. Amat ngaran sidin, cuma ahli banar palak rupanya. Guru Kasyful Anwar termasuk murid sidin. Oke, palak. 135 kurang lebih umur meninggalnya. Puas banar. Apalagi wa tafriqul asabi' inda darbi. Nah, maranggangakan jariji waktu manapak tangan tadi, jarijinya ranggang, jangan rapat. Nah, itu sunat jua tadi. Annahu ablagu fi itharatil ghubar, karena maranggangakan itu lebih sempurna pada, artinya napa, marikitakan anu siapa tadi? Siapa tadi? Si debu. Wa naz'ul khatam, dan mamacul utas dulu. Fid darbatil ula, pada anu tapakan nang pertama. Liyakuna mashul wajhi bi jami'il yad, supaya menyapu muha tadi seluruh tangannya. Itu sunat. Wa yajibu naz'uhu al khatami fid darbati tsaniyah, wajib mamacul utas pada tapakan nang cagar kedua. Sabab itu membasuh tangan pang, menyapu tangan. Ya kalo, munnya ada utas kada sampai anu tanah, anu debu di mana, bujur utas kata wajib macul indal mashi. Liyasilal ghubaru ila mahallihi wa la yakfi tahrikuhu, dan kada cukup, kada sah, artinya lamun digarakakan utas tadi, digarakakan aja, kada dipacul ya, kada dipacul. Siluhu ila ma tahtahu bihilafihi fil ma'i, basalahan lamun baudu diputar-putar itu masuk aja banyu di bawahnya, di bawah utas tadi. Wa min sunanihi imrarul yadi alal udwi kaddalki, dan di antara sunatnya lagi tayammum yaitu menjalanakan tangan, diadakan tangan, dialki, seperti artinya mengusuk anu fil udu. Wa mashul adudi, dan menyapuakan adud, ya kita tulang. Nah, kal ubu'i, kal ubu'i, wa adami tikrari adud nih. Ini napa ngarannya? Lengan. Dan jangan diulang-ulangi, ya kan? Itu sunat jua, lil mashi, bagi sapuan tadi. Li'annal matlub fihi takhfiful ghubar. Urang apa, batayamum ini maksudnya anu debunya itu, lamun anu rancak manyapu, anu kan ada model bu, kan ada model bu. Nah, takhfiful ghubar wal istiqbalu, dan menghadapi kiblat waktu batayamum sunat. Wa syahadatan, membaca dua kalimat syahadat, ba'dahu, sesudah selesai. Kal udu fihi ma sama. Wa man lam yajid ma'an wala turaban shalla wujuban al fardha wahdahu. Apabila kadada banyu, kadada tanah, sumbahyang wajib jua. Nang wajibnya aja, wahdahu, ya kalo, sama menghormati waktu, samata-mata menghormati waktu. Ini model urang di pasawat dah. Di pasawat. Ya kalo, handak baudu banyu kadada, handak batayamum kadada napanya, tanahnya nang badabu, sumbahyang aja sudah. Nang kaya apa sumbahyangnya, sakawa-kawanya sumbahyang itu, tapi menghormati waktu. Karena sampai di tujuan, lalu membuliki. Membuliki, lamun kita batayamum di pasawat, mana tanahnya? Hah? Sapuakan tangan ke mana? Ke sandaran. Sandaran tu lain tanah. Wah, ada debunya jar. Iya, debu ada, tapi tanahnya, tapi tanah, tanah nang bedebu, bukan debu. Nya ada nang mampituakan nang kaya itu tah, bahapal jua. Matinya urang nang mambarikan patunjuk haji, jangan mandustai, mambunguli lawan urang nang handak tulak haji. Dan jamaah haji ini wafdullah, rombongan Allah Ta'ala. Pabila rombongan Tuhan itu dihormati, jangan diuyuhakan setengah mati. Apalagi rombongan Allah Ta'ala diulah objek. Wahiya salatun sahihatun, sumbahyangnya sahih. Nah, kanapa jar jadi mambuliki pulang sumbahyang? Maka anu tadi, urangnya sudah napa? Sudah sumbahyang. Nah, iya kalo. Nah, karena apabila inya sumbahyang mahormat waktu, andai kata habis umur, urang tu ditulis sumbahyang. Daripada pentingnya sumbahyang, nah. Fayubtilaha ma yubtilu ghairu nafli illa daruratu ilaihi naflinya. Wa a'ada bil ma'i kana mutlaqan wa bit turabi in wajadahu bi mahallin yasqutu bihil fardu wa illa fala faidata fil i'ada bihi wa yajuzu lahu fi'lul jumu'ati bal yajibu wa in wajaba alaihi qada'ud dhuhri. Jadi bulih haja inya itu tadi nang kada baudu batayamum sembahyang Jumaat. Tapi kena waktu ada inya kawa batayamum atawa inya baudu, mambulikinya tu Johor. Kada nang Jumaat jua takala. Nah, faslun, nah, faslun ini kada gawian kita. Ini gawian babinian ini lawan kalalawar. Nya ada nang laki-laki tu haid, laki tu haid. Nah, kalau kitabul haid ini aku ingat Imam Ghazali lawan ading sidin Ahmad ngarannya. Imam Ghazali itu Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Jadi sidin Muhammad, abah Muhammad, kai Muhammad jua. Ading sidin Ahmad, Ahmad bin Muhammad bin Muhammad. Itu adingnya. Lalu waktu Imam Ghazali jadi imam, Ahmad ini kada mangikut. Kada mau jadi makmum, kada mau. Sampai ke telinga Imam Ghazali. Imam Ghazali ini bapadah lawan mama, "Ma, ulun sumbahyang ading kada mau maikut, napa salah ulun?" "Jangan uma aja, basabar dulu." Sudah. Datang Ahmad, "Mat, Mat." "Napa, Ma?" "Unda mandangar habar nyawa kada maikut kaka, iya kah sumbahyang?" "Inggih." "Iya kah sumbahyang?" "Pas kada." Nah, ditakuni nih, "Kanapa di belakang kaka, Ma, ada darah?" "Oh," jar uma, "mun ada darah bujur aja sudah. Kada usah diikutnya." Sudah. Sudah, bajauh Ahmad, datang Muhammad. "Anu nang, ujar ading nyawa, di belakang nyawa ada darah." Dipariksa oleh Imam Ghazali pakaian, kada ada darah. Laporakan lawan mama, kada ada, mana darah. Kiau adingnya, kumpulakan. "Ikam ikut kah tadi? Ikam ikut kah? Ada darah." "Nah, kada ada apa darah. Kada ada darah." "Tahu ya, palihat ulun ada darah," jar adingnya. Kemudian lalu Imam Ghazali mangaku, "Bujur, Ma, ulun sedang mangarang fikih Kitabul Haid. Jadi nang diingatakan masalah darah." Paham lah? Rahatan sumbahyang tadi kaingatan darah, nang ading ni kasyaf. Ini nang kita ngalih banar nih, mun takana jadi imam nih, nang di balakang ini kasyaf. Kalihatannya kita ni nang ka mana bukah pikiran kita ini. Limbah itu ujar Imam Ghazali, "Di mana ding guru ikam sehingga ikam dapat makom nang kaya ini?" "Napa garang tujuan pian?" "Aku handak belajar." "Ayo, giringi ulun jalan." Sekalinya sampai ke urang Tukang sepatu. Artinya sepatu urang nang rusak-rusak sasidin bujurakan. Nah, itu guru ulun nah. Itu guru ulun. Mun pian handak maaji situ nah. Nitu kah guru ikam? Tukang sepatu. Nah, iya. Nah, guru, iya. Nah, bagaimana ilmu nang pian ajarkan lawan ading ulun nah? Jar guru, kada ada ilmunya lawan di aku, kada ada. Cuma mun ikam handak, ni nah di higa nih, inya kan Arab tu kan pabila bahera, kada banyak di anunya, di lobangi, batakai, sudah batuntung ditukupi ai. Matinya kalu kita, matinya kalu kita jamrah, ya kalo, itu kan sunat batunya tu dibasuh. Nah, lamunnya dibasuh nitu hancur, tu tahi Arab. Cuma nya jar guruku ni bahari ni. Matian sudah gurunya nang itu. Ya Allah. Jadi ada tahi di situ, jar guru, lamun ikam handak nang kaya itu, nah ini tahi ni sapui lawan tangan, sapan. Baparak Imam Ghazali ka bujur tahi tadi, handak nyapui lawan tangan, jangan lawan tangan, jangan. Jangan lawan tangan. Lawan surban, macul ka surban. Handak manyapuakan ka tahi, jangan lawan surban, lawan muha. Lalu mamarakakan muha ka bujur tahi, cukup, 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 cukup. Cukup, bulik ja ikam selalu. Limbah bulik, Imam Ghazali baca kitab tu nah, mintu aja lagi. Nah, kada usah nang lambat lagi dibalik, kasyaf. Nah, apa artinya ta? Pertama, bedapat urang nang ahlinya, kadua, sifat tawadhu. Ujar Nabi, ujar Nabi kah? Ujar Nabi kah? Ujar Abu Bakar Siddiq, ujar Abu Bakar Siddiq. Ujar Abu Bakar Siddiq, jikalau urang kafir tu batunduk, niscaya kita badua kalihatannya. Iya. Bukan Nabi Muhammad lawan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu dalam goha. Goha Sur, Goha Sur. Limbah itu rombongan musuh nang handak mambunuh kan ada di sekitar situ sudah. Ada di sekitar situ. Nah, cuma salahnya inya ini kada batunduk. Ya kanya batunduk kelihatannya am nang badua ini. Jadi jar Abu Bakar, amunnya batunduk kelihatannya kita. Ujar Nabi menyampaikan, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Syahidnya itu batunduk itu nah. Artinya lamunnya mau tawadhu, niscaya nang gaib dibukaakan. Jadi urang-urang nang melihat Rasulullah yaqadhatan, urang-urang nang melihat gurunya itu ada hadir, nang kawa bapander musyafahah lawan almarhum guru-gurunya, itu urang nang tawadhu. Paham lah? Paham lah? Guru Saman Mulia itu tidak ada masalah nang sulit. Karena almarhum guru Turki nang bernama Saifullah datang mamadahakan jawabannya. Guru Bangil itu masalah kadada nang sulitnya jawabannya. Karena nang datang mamadahakan Sayyid Amin Qutbi, Habib Husin Jumbang Al-Haddad, dan Imam Ghazali, dan Malkan, yaitu Datu Bedok. Murid oleh Datu Kalampayan. Alim dan wali, tapi bangsanya jin. Datu Bedok, ngarannya Malkan. Masih hidup. Salismaan jua pang lawan Batuk, sudah tuha. Anaknya dua, Abdul Qahar, Abdul Qahir. Amunnya ada urang mangganggu anak cucu Kalampayan nang dikasihi sidin, si nang badua badangsanak nini siap tempur. Ini pasukan jihad. Abdul Qahar, Abdul Qahir. Amunnya disuruhnya oleh cucu nang dikasihi datu, kacak gulunya urang tu, kacaknya mati tadiri. Munnya kada duduk. Si Abdul Qahar ini lebih keras dari Abdul Qahir. Itu. Ini pasukan nang bubuhan nang ya kan, anu, lamun pian izini ulun maangkat, izini ulun maangkat, pas ulun angkat gunung ni ampas. Tapi Rasulullah kada mau memakai tantara gunung tadi untuk mahampas, artinya kabujur musuh tadi. Kada mau ditangati sidin. Jangan, jar sidin, aku maharapakan kalau ada anak cucunya nang kaya itu Rasulullah. Nah, jadi Rasulullah itu kada mau dibantu oleh, artinya, urang nang handak mahancur musuh. Siapa contoh kita lah pada Rasulullah? Iya kan? Balum kalau pukul 6 lagi. Wa minha an yatana'ama bitta'ati wa la yastasqilaha wa yasquta anha ta'abuha. Dan di antara tanda cinta lawan Allah bahwasanya ia sangat nikmat kalu mangarja, seperti kalu sudah mulai membaca kitab, nikmat, nikmat, dan tidak ada merasa berat lagi. Nah, napa kita uma asa mangantuk lah, sakit kepala lah, pinggang lah, apalah. Kita nih imbah sudah mulai baibadat, imbahnya sudah dilapas ibadat itu, kanapa jadi sigar? Mata cagat, cagat. Hati Quran, maka jadi mengantuk. Imbah sudah melihat, artinya urang batinju, uma, sampai pukul 12.30, saban malam Jumahat lawan malam Sabtu, apalagi sebelumnya itu dulu Sarimulat, Sarimulat. Kada tabaca lagi Dalailul Khairat, Sarimulat. Nah, kasian diri kita ni lah. Umur sudah berapa, berapa, isinya nangapa, sadang sudah. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah, li dzikrillah, ma nazala minal haq, wa la yakunu kalladzina utul kitaba min qablu fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa qulubuhum fasiqun. Ini an yatana'ama bitta'ah wa la yastasqilaha wa yasqilaha wa yata'abuha. Pamilanya mula, pamilanya mula hilang uyuhnya, panatnya, hilang capeknya. Ayo pang, ayo adanya ini sudah. Sudah tamulai ini, sudah tamulai ini. Ya Allah. Banyak mulai baibadat, mulai tetambah aja sudah. Mangkat takbirnya nah, berdirinya pina nah, koler, sembahyang, sembahyang. Napa ini sembahyang?